Kalam noluk kolopé silokké ngoluk anu video sopé silo ngo dung sé Rikbi dolung po:rag iko so. Silo ngo nolum léngkanyé po:ragém kapila idon aru buluk po:rag dé kapé idang, ngoluk Mising réngam po:rag ilod kídídé sin ngo ngudak émpila buluk po:rag inam kídídém kapila idon po:ragém. Tetapi silo ngolu kinna panelok tatke arang élé po:rag iladung supak. Arang olopé gíboyé nolum. Jene tene aru. So, gate ekdom airupé kangkanrupé bonaitak. Noluk yame member bonaikai? Bonaitak, ngolu bonaitak. Arang élé okai soli du bonai. Ngolukké sé po:rag idung, ngolukké ingnané ngolukké Rikbi dolung po:ragém iladung, dogla apa ngolu kangkanpé gate ko bonaitung, je ngolu kangkanpé traditional ingkoko ngolu léngkangge:la ngolu kangkanpé dík Pakdon Hojaipé émna ngolu gate sém bonaitung, ngolu prai 15 din ngolukké preparation, odokké lagatar ngolu lagil dula ngolukké 10-15 joniya team dé kangkanpé mokungge:la supak raij appíng ngolu réngam kangkan émna ludung, dogle apa ngolu appíng lopé asédung aru migom morang no sé okko émna channel lokké no YouTuber migom morang gípíla ngo aipé aipé madung. Aru do. Rikbi dolung so kai bé, kai amin nam okko? Ngokké amin Bipul Taid, ngo ngolukké udjapon committee lo ngo sin eta ukai kobo. Turon aru ngokké moncho gute ukai rong ada in-charge ngom bila metung, dogle apa ngo appíng kangguli gula ngolu kangkanpé dík Pakdon ngolu kangkanpípé émna ngolu mélang ngolu appíng ko idum kudum sidoki ngolukké appíng ila ngolu silo silo pagerem gerem na gitu. Aru do kai kolopé gí hémpé aipé gíríksunam légapé, sina sengom ségríkdung. Ngolu arang olopé kai silo ajjoko gíbola. Aye gíla kalayé gute doying appíng no kinnaye. Mélo konno silopé longku ikabo po:rag sé silo last longébo. Ngo aiyopé dunga dokkébo noluk kolopé video mola léngkan bila toma silo last longé so éddíko pakdang aru ngolu abuyanélo gíla tatke po:ragém kapila idon édém noluk kolopé sin kinboyé. Rikbi dolung sokké bora dam supak ngolu bora dok tatke, so bora dok daitto dé okkon, mane je okkon. Po:rag ara:so ngolukké sompurno daitto dung. Jikunu jabotiyo attarém po:rag légang lagidang. Apin oying monané lokké abi kori minom gongnam lopé ngolukké daitto. Édém ngolu so ako ngoluk daitto lok gokdakkom. Ngolu hok committee ko bonaila ngolu togab lukla ledo. Bulum kangga biga boi kamna. Attar amik lok kangab lama, anyi amik lok kangab lama, gotike gotei dolung milil kangka ami chula émna aru ngolu committee gothon do. Kintu somosto okko okko jabotiyo bostu ngam langatang, donam tunam lok adi kori appíng daitto dé ngolukké bora adin pakso kori. Mélo konno gípíla toma so mélo konno okko mane ngolu okko niyom dém itobon, silo aru okko duda. Ngolu prothom dungaranna ngolukké po:borém poka, po:bor yelek danna bokodém langato, bokodém langala ngolu mibu ima, bokod lok uya mido, émpil bokodém langangge:lang. Bokod gípídu bomna, okkai ge:lang ngolu minomém langangka, minomém yamríksuka, minomém yamríksula yumédém, minom somaném manna, ír pongkírpé, minomém dobo tibol dungka. Odok mélok longédém, 19 tarik longédém, mélok ngolu rokom 9 baji do ek yengmaném manka, ngolukké ek yengmaném mandak dorpi ko, odok mangké danna mandak. Gai yengné ek ko mando lékalakka paye, ao ku paye, bí ao osanchol dangné ekdém ngolu pupojar po légang okíné komna, ngolu néngami komna lado édém. Donyi Po:lom lutomla ngolu édém yengmaném mando. Donyi Po:lo sikkin kede bulum lutomla. Dolung rapo sinyinga ai kampala donyi unkampé unkalangka, Po:lo unkampé unkalangka émna ngolu édém lutomla yengmaném mando. Sé po:bor, sé po:rag sok légang sé po:bor sém sémpé bonaitak anyi kopé. Sé kaimé luke, sé kai sé po:bor sok bonainam niyom ko dungné. Édém ajjoko sém ngolu bonaitung, ha ngolukké main po:bor, mane ngolu ham hokki, ha po:bor sokki ngolu kangkanpé uide minaye hok tonnenam apo dokki, odokké hok juripé ngolu ha ako bonaitung, odokké sém ngolu hok hula mana aloi kídém ngolu agung logom bibostang itu, odokké ha po:bor sém ngolu okko itu, je ngolu yamado yumadom. Minom yamado yumadom ngolu porok pokdo homoi, prothom porok pokdo ledu do ngolu sém ngolu agrot du. Odok légapé ngolu, odok agdina khon ngolu yumadom bo ngolu, ode tani anyi ko selek ge:la bulu ngolu dongné ko paglíkdung, ngolukké bora opé paglíkdung, je bulukké sé ngolukké uyu katané apongé, sém ngolu okol iji alo gípéké émna bum dongné lo pagabdung, pagabdak pisot ngolu yame ké selek ge:la okoloi bulu suam okorang ipéké okoloi ral sabu sali supéké émna bulu ngolu ho selek ge:la dungmodung so tale so bulum dungkodak ko imodung, odokké bulu yo homoi na loge loge bulu gíla hok kongkir dam kulidung, kulidak pisot so, Okko aika mumber man konéng 7joni ko kampon dress ém gagela bulu kangkanopé asiyém togela ho ngolu dongné bolíng tani kídé kangkanopé aporém tondok dung. Dé, édém igela ngolu sé aporém tonna igela imal silo malok longédém gíbít gela. Prai 3 dinor dinakhon ngolu ho pobor sém ngolu tagir ko kadung, kadung gudung odo jodi ngolukké, ngolu kajoné kadung, édé kajon kídídé abu kídídé bulu kadung ku je ngolukké talé tok língnam jitu amro dé, ké pobor, pobor tasma lapak dugudém, okolo poko kadung, kapé kadung, odokké meaning kadung, kapipak idun ngolukké ho pobor ho ngolukké kisuman symptom lenye, symptom ngolu abu nopet kala ngolu kinmolai. Airu dokai. Ngo su pobor sém kapé bulu kuli gelam tagirnam kadak jedém nolu kolopé léngkanna duye. Sé bulu kinné pan lok tagir kanam dé kapé daji nolum kangkitoka. Kama, kintu nolum tato bulu koi lubbe toba buluk Bora kídídé mane ngoluk sé ngoluk Mising niyom so sayang pé dokké pagro delu édé appu dé mane poragém oingo oingo pé idak. So buluk sayang niyom pé ngoluk sé porak sém, siloké porak sém longkoka bidung, sé porak sém kapila idun édé. Ngolu 5 bosor murot inam puitak pase. Sé uise ngolu Donyi Polo. Bole Sikkim kédé. Sine Mobon. Ngoluk Lokhiai Koje. Bulum na ngoluk kumdone ngoluk ainam légapé, sangadu légapé, donam tinam mane ainam légapé, kinam nam nam logo mane ainam légapé, sinam légapé ngoluk 5 bosor mane lagi lagi ngoluk porak puye na ngoluk. Airu do, tato kolopé sé lubina porak sém ngolu kapila idang, porak do ortho do okkon édém ngolu kinnam, kinmonam légapé, tato sé ngoluk channel sokki bulum asin asengém sé legdung. Aru ngolu silo kaboy nolu sé, silo okolung kato minom yamnigi koi. Silo minom ngolu yamnigi koi. So, mibo kídídém dobotí bogelam, sé donam sém dobotí bogel supak mibo kídídém yamnigi ko. Nolu kolopé léngkan dila duye kapé mibo kídídém tuku urga tapé bulu kangkanopé ka yamnigi ko si nolu kabege, so video sém kadel do toka. Sé bai bulu minom party kídídé bulu okolokké kídí bai bulu. Gali Mesake, sé Gali Mesake member. Supak bai bulu kolok tatpam na badung. Bai nolu sopak gelam na. Sé bulu porak sém kagelam mane kapé okkom kabekton mane sé bulu porak sém oingudam toi. Okko dé oingudam nolu kada. Bulu porak sé minom Gali Mesake to. Buluk porak, bulukké sayang, sayang selang, buluk tauro porak dé, mane bulukké, bulukké amo bida, bulukké talé bida. Supak minom kídídém yamnigi kupabam minom kídídém somodung. Supak minom kídídém bulu gílen kupabamna supak sé niyom niti idung. Supak mane kapedangna bulu goyepan kídídém tílík gelam. Bulum mane mani mangkoko mama dopé odokké. Mapos akol aila gípé dokupé so mane bulum kangkanopé lupa sudak bonaru. Odokké dém bulu migelam, mírodém pasbar kopé guri gelam, minom kídídém yamné nitungko. Airudo. Odokké silokké video sém sogolung mépodubo, angkupéné video do ríksulangkupé ngo. Aiyopé video kírídém nolukkolopé léngkan latoma, édíko pakdakji léngkan lato, niyom niti kírídém gípídan ngél kangkanopé léngkan latoma, émpidagom buluk lubikam mote nolum tanmoto, édémabíké silokké video sém mépodubo, angkupéné video do ríksulangkupé, bye bye.